Musica Musica Bravo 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 Princip 17 comincia a piove 3 2 3 3 4 5 5 6 6 7 8 7 8 9 10 10 11 12 12 13 13 14 15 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 16 16 16 16 16 16 17 17 18 19 20 20 20 17 17 20 20 20 20 21 20 22 27 21 21 21 22 22 21 22 Grazie per la visione!